Vivís rodeado de celebraciones vacías. Gente que brinda por sobrevivir otro día que no quiso vivir. El vaso en alto, la sonrisa en la boca y por dentro, un agujero que nadie se atreve a mirar. El alcohol no es la fiesta, es el disfraz. Un aplauso al escapismo. Un brindis por la negación. Nadie lo dice, pero todos lo saben. Hay una parte tuya que ya se está rindiendo cada vez que te servís una copa. Y no porque el alcohol sea el problema, es lo que representa. Es la renuncia. Es la forma más aceptada de suicidio a cuotas. Un ritual que aplaudimos, que normalizamos, que vendemos como libertad, pero que es solo una forma de huir sin moverse. Maquiavelo no escribió sobre borrachos, no le hizo falta. Él hablaba de poder, de control, y un hombre que no se gobierna a sí mismo es tierra fácil para cualquier dominio. El vicio no se impone con látigos, se disfraza de descanso, de merecimiento, de una más y ya. Te hace creer que elegís, cuando ya no sos vos quien decide. El hombre que bebe no se relaja, se apaga, desactiva su vigilancia, deja la puerta abierta, no siente, no piensa, no cuestiona, solo se entrega. Y lo peor no es que el alcohol te destruya, lo peor es que vos le abrís la puerta con una sonrisa. Porque es cómodo, porque es rápido, porque es social, porque es costumbre, y eso es lo que lo hace peligroso. El enemigo no es lo que rechazas, es lo que abrazas sin pensar. El trago que te tomas para no sentirte solo, para no enfrentar esa conversación que evitas, para no hacer lo que sabes que tenés que hacer. Te anestesias, te convertís en un hombre tibio, y lo tibio, en este mundo, se extingue sin ruido. Hay algo que nadie te va a decir, algo que solo descubrís cuando dejas de tomar por un tiempo largo, largo de verdad. La mayoría no puede, no porque tengan una adicción física, sino porque no soportan la claridad. Porque cuando estás sobrio todo el tiempo, empezás a ver. Te das cuenta de lo que perdés cuando te adormeces. Ves la debilidad de los otros, y la tuya también. Ves tus excusas, tus rutinas vacías, las conversaciones repetidas, las decisiones que evitas, el potencial que dejas morir, y eso duele. Duele más que cualquier resaca. Por eso tantos eligen seguir bebiendo. Porque es más fácil soportar la mentira con alcohol que mirar la verdad en silencio. Maquiavelo lo habría entendido a la perfección. Un líder no puede permitirse ceder al placer si eso le cuesta el juicio. Porque el juicio es poder. El juicio es lo que te permite ver un ataque antes de que ocurra. Lo que te hace impredecible. Y un hombre predecible está perdido. El que siempre toma cuando está triste. El que siempre necesita una copa para hablar. El que solo baila si hay alcohol. El que solo se relaja cuando pierde el control. Ese hombre es fácil de manipular. Se mueve por impulsos, por contextos, por debilidades. Y el sistema ya sabe cómo hablarle. Porque esto no es solo una cuestión personal. Es política, social, estratégica. El alcohol es un arma de distracción masiva, un tranquilizante con buena prensa. ¿Querés ver un pueblo dócil? Emborráchalo. ¿Querés apagar una generación entera? Llénala de buenos momentos los fines de semana. Y mientras todos sonríen, brindan, graban historias para subir a redes, lo único que hacen es vender su lucidez a cambio de pertenencia. Nadie lo dice, pero todos lo sienten. El que no toma es visto como una amenaza, como un raro, como un loco. ¿Y por qué molesta tanto el sobrio? Porque está despierto, porque no entra en la corriente, porque observa mientras los otros se disuelven. Y esa mirada incomoda, porque pone en evidencia la decadencia colectiva, porque no festeja lo que todos celebran, porque no necesita anestesia para respirar. El alcohol no es el problema,
Sos vos el que elige apagar su conciencia, el que no soporta el peso de estar presente, el que confunde relajarse con desaparecer, el que ya no distingue entre placer y evasión. Y cada vez que repetís el ciclo, cada viernes, cada excusa, cada evento, estás reforzando una identidad que te mantiene en piloto automático. No estás descansando, estás cediendo, estás debilitando tu voz interior, estás normalizando el ruido, el desorden, la dispersión. Y mientras más repetís, más difícil se vuelve salir, porque ya no es un hábito, es una parte de vos, una zona cómoda desde donde todo parece más liviano, pero también más falso. Una vida que no dolés, pero tampoco vivís. El alcohol no empieza con una copa, empieza con un pensamiento, con esa idea invisible que se cuela en tu cabeza después de un día largo. Me lo merezco. Y en esa frase ya está todo el veneno, la justificación, la costumbre, la debilidad envuelta de derecho. Ahí es donde empieza la trampa. Porque no se trata del líquido, se trata del simbolismo, de lo que representa cada vez que lo usás como escape, como consuelo, como ritual de pertenencia. Vos creés que estás eligiendo, pero en realidad estás obedeciendo, reaccionando, repitiendo un patrón que no diseñaste vos, que te implantaron desde chico. Los adultos beben, los exitosos brindan, los tristes toman, los libres celebran con una copa en la mano. ¿Lo ves? Cada emoción tiene una botella asignada, y así se construye la rendición, paso a paso, sin resistencia, sin preguntas. Lo llamás libertad, pero no podrías dejarlo más de 2 semanas sin sentirte raro, incompleto, marginado. Lo que llamás elección es dependencia emocional. Lo que defendés como parte de tu identidad es la máscara que te impide evolucionar. Maquiavelo hablaba del control como la base del poder. Y el control más difícil es el que nadie te exige. Nadie te va a obligar a dejar de beber. Nadie te va a castigar si seguís haciéndolo. Por eso cuesta tanto dejarlo. Porque tenés que elegir el dominio cuando todo te invita al descontrol. Tenés que elegir el esfuerzo cuando el entorno te ofrece recompensa inmediata. El que toma para olvidar empieza a vivir sin memoria. Se desconecta, se vuelve amnésico de sí mismo. Ya no recuerda lo que prometió, lo que soñó, lo que quería construir, porque ahora vive por fragmentos, por impulsos, por escapes. El presente se vuelve una pausa entre 2 anestesias. Y lo más perverso es que no se nota de inmediato. El deterioro es lento, astuto. Primero se te va la energía, después la voluntad, luego las ganas, y al final ni siquiera sabes por qué te sentís así. Culpa al estrés, al trabajo, a la edad, pero nunca al trago, porque el trago está asociado al alivio, a la risa, a la distensión, no al daño. Pero mira a tu alrededor, mira los rostros de los que siempre toman. Hay una tristeza de fondo que ni las carcajadas pueden ocultar, un cansancio en la mirada, una fuga que no termina nunca. Vos sabés que no están bien, ellos también lo saben, pero nadie dice nada, porque todos están en la misma cárcel y todos se tapan los barrotes con brindis. Y ahí está el verdadero problema. No es solo el deterioro individual, es el pacto colectivo, el acuerdo tácito de no mirar, de no cuestionar, de no molestar con reflexiones incómodas. Estamos bien así, dicen, pero no lo están, se están apagando de a poco. Lo sabés, lo sentís, y si estás acá, es porque en el fondo vos también estás cansado de esa farsa, pero hay algo más. Algo que casi nadie menciona. El alcohol te quita lo único que te puede sacar de esa vida de repetición. La conciencia. Te vuelve más torpe, sí, pero sobre todo, te vuelve menos peligroso, menos capaz de rebelarte, de pensar por fuera del sistema.
de crear una vida diferente. Porque la lucidez incomoda, te obliga a actuar, a confrontar, a transformar, y si vivís entumecido, nunca vas a tomar decisiones que duelen pero que cambian. El trago no solo mata neuronas, mata planes, mata caminos, mata versiones de vos que nunca vas a conocer si seguís escondiéndote en esa niebla. Y lo más absurdo, lo haces a propósito, con orgullo. Lo mostrás en redes, lo compartís, como si apagar tu conciencia fuera un mérito, como si traicionarte mereciera likes, como si rendirte fuera divertido. Pero no lo es trágico, y lo sabés, aunque te rías, aunque digas que no pasa nada, aunque insistas en que es solo por diversión. Porque el que realmente está en paz no necesita escapar, no necesita desinhibirse para ser auténtico, no necesita un estímulo externo para soportarse a sí mismo. El que está bien, está sobrio, porque la sobriedad no es abstinencia, es presencia, es fuerza, es el coraje de quedarse, de sentir, de construir, incluso cuando nadie más lo hace. El que puede mirar el caos sin anestesia, sin humo, sin trago, ese es el que tiene el control, ese es el que puede cambiar su vida y el mundo. Un hombre puede perderlo todo sin que se note. Puede seguir sonriendo, yendo a trabajar, compartiendo cenas, brindando con amigos. Puede parecer funcional, pero por dentro, algo esencial ya no está. Se apagó, cedió, y casi siempre empieza con una concesión pequeña, el derecho a escapar cada tanto. Un brindis inocente, un trago para relajarse, una costumbre que no se cuestiona. Y así empieza el derrumbe silencioso. Maquiavelo no lo habría escrito en términos de salud. Habría hablado de estrategia, de cómo cada debilidad previsible es una grieta en tu armadura, un punto de entrada. El alcohol no te desarma de golpe, te vuelve predecible, te convierte en un patrón repetido, fácil de leer, de manipular, de controlar. Los hombres que beben para desconectarse no están celebrando, están desertando. Eligen el alivio inmediato a cambio de fuerza a largo plazo. Venden claridad por placer. Rinden su presente para posponer una incomodidad que igual los va a alcanzar. Porque el dolor no se disuelve, solo se aplaza. Y cuando vuelve, lo hace con intereses. Pénsalo así. El alcohol es el enemigo que entra como amigo. Se presenta como recompensa, pero actúa como límite. Vos crees que te está liberando, pero en realidad está acercando tu poder, disminuyendo tu capacidad de respuesta, apagando tu percepción. Te convierte en una versión más débil de vos mismo, sin que lo notes, porque eso es lo más perverso. El deterioro no duele, solo te desacelera, te confunde, te hace perder oportunidades sin darte cuenta. Y cuando despertás, ya pasaron años. Ya no tenés la energía de antes, ya no hay tiempo para volver a empezar. Te quedaste estancado en un personaje que inventaste para no sufrir. Y ese personaje ya no sabe vivir sin su dosis. Mira a los hombres que más admiras, los que respetás de verdad. ¿Qué tienen en común? Lucidez, presencia, autonomía. No escapan, no necesitan doparse para ser quienes son. No se adormecen para tolerar la realidad, la enfrentan, y eso los hace fuertes, no por lo que hacen, sino por lo que no necesitan hacer. El sistema en el que vivís no necesita controlarte si ya estás entregado, no necesita censurarte si ya te anestesias solo, no necesita dominarte si vos mismo apagás tu conciencia todas las semanas. Es brillante. Te vende la cuerda con la que te colgás, te hace pagar por tu propia distracción y lo peor, lo disfrutás. Pero hay algo más, algo que pocos admiten. El alcohol te convierte en alguien que no sos. Cambia tu voz, tu mirada, tus decisiones. Te vuelve inestable
Y la inestabilidad no es autenticidad, es ruido, caos, autotraición. ¿Sabes cuál es el verdadero signo de libertad? Poder elegir la incomodidad. Poder decir no cuando todo en tu entorno dice sí. Poder permanecer lúcido cuando todos se disuelven. Porque eso es lo que hace un hombre que se respeta. No se deja llevar por la corriente. No necesita el permiso de los demás para cuidarse. No espera estar destruido para empezar a reconstruirse. Y aún así, la mayoría no lo hace. ¿Por qué? Porque el alcohol también es pertenencia. Es lenguaje social. Es el modo en que muchos se sienten aceptados. Se embriagan no por placer, sino por miedo. Miedo a quedarse afuera. Miedo a parecer distintos. Miedo a sostener el silencio cuando todos gritan. Y entonces toman, y se ríen, y se abrazan. Pero en el fondo, lo saben. No es verdad. Es un acuerdo tácito de no sentir demasiado. De no pensar demasiado. De no cuestionar nada. Y ahí, justo ahí, es donde empieza la decadencia. No cuando te emborrachas, sino cuando dejas de preguntarte por qué lo haces. Cuando te acostumbras. Cuando se vuelve parte de tu identidad. Y crees que estás viviendo, pero solo estás sobreviviendo con elegancia. Maquiavelo diría que ese hombre ya perdió. Porque el poder no se construye sobre la evasión. Se construye en la capacidad de sostener la incomodidad hasta que se convierte en transformación. Y para eso hace falta coraje. El tipo de coraje que no necesita estímulos externos. El tipo de coraje que empieza con un no dicho en soledad. No hay nada más peligroso que un hombre que ya se acostumbró a traicionarse. Porque ya no duele. Ya no duele faltar al gimnasio, ya no duele no escribir ese libro, ya no duele seguir tomando cada fin de semana, aunque ya sepa que eso le roba vida. Porque esa es la verdadera tragedia. No el deterioro, sino la aceptación del deterioro. La resignación con estilo. El declive maquillado de normalidad. Vivimos en una cultura que romantiza el veneno. Que convierte la autodestrucción en estética. Que disfraza la decadencia de celebración. Y vos, que quizá empezaste a beber por diversión, ahora no sabes cómo parar sin sentirte incompleto. Y eso no es libertad. Eso es adicción. Adicción al alivio, a la distracción, a la anestesia emocional. El alcohol ya no es una elección, es una prótesis. Algo que usas para sentirte menos roto, menos solo, menos presionado. Pero cada trago te lo recuerda de forma silenciosa. No estás bien. Si necesitas apagar la conciencia para disfrutar, es porque la conciencia ya no es habitable. Y ahí está la raíz del problema. Ya no sabes estar con vos mismo. Ya no tolerás la claridad. Maquiavelo entendía que el dominio comienza en lo invisible. El príncipe que pierde el control de sí mismo, aunque conserve el trono, ya está vencido. Porque el verdadero gobierno no es el externo, sino el interno. Y el hombre que necesita sustancias para regular su estado emocional está bajo ocupación. Su mente ya no le pertenece. La sociedad no va a decirte esto. Al contrario, te va a invitar a brindar. Te va a reír las gracias cuando estés ebrio. Te va a aplaudir mientras te vas apagando. Porque sos funcional a ese sistema. Mientras más adormecido estés, menos preguntas vas a hacer. Menos riesgos vas a tomar. Más dócil vas a ser. Pero si alguna vez querés ser libre, verdaderamente libre, vas a tener que cruzar ese infierno. El infierno de sentir sin protección, de recordar sin filtro, de vivir sin anestesia. Vas a tener que mirar el dolor a los ojos, la angustia, la falta de sentido. Y no huir, no tapar, no tomar. Porque solo así se reconstruye algo verdadero, en el silencio, en el temblor, en la presencia cruda. Y sí, duele. Al principio es insoportable.
pero después empieza a pasar algo. Recuperas fuerza, claridad, tu cuerpo responde mejor, tu mente se ordena. Y lo más importante, ya no necesitas huir, te vas volviendo más firme, más presente, más vos. Ya no dependes de estímulos externos para sostenerte. Ya no necesitas la risa fácil ni la conversación ebria para sentirte conectado. Aprendes a estar con vos, a bancarte, a escucharte. Y eso es invulnerabilidad. Porque el que puede estar sobrio en medio del ruido, puede estar sobrio en medio del caos. Y ese es el hombre que no se rompe, que no se vende, que no se entrega. No es casualidad que el alcohol esté tan aceptado. Es funcional. Un hombre borracho no inicia revoluciones, no cambia su vida, no confronta lo que duele, solo sobrevive. Y sobrevivir es lo contrario a vivir con intención. Por eso cuando decís no tomo más, no estás haciendo una dieta. Estás declarando una guerra contra tu vieja versión, contra el sistema, contra el modelo de masculinidad débil y domesticado que nos vendieron. Y no te confundas, va a doler, vas a perder amigos, te van a decir exagerado, vas a pasar por noches donde no sabes qué hacer con tanto silencio. Pero si aguantás, si no cedes, si sostenés esa incomodidad como quien sostiene una espada, vas a salir del otro lado. Más sobrio, sí, pero también más fuerte, más consciente, más peligroso. Y en este mundo, un hombre sobrio, presente, lúcido, es un arma, porque ve todo, porque siente todo, porque no necesita disfrazarse para pertenecer. Ese hombre es raro, y si estás leyendo esto, tal vez ese hombre seas vos.